Jotono phaikam, ironi simi ang take over khainai. Ang tabuk chini sir bai malkha, sir. Happy Wangla. Happy Wangla. Then, hai sir, nwng bai kisa interview tongo, kaisa kok sanai. Mane, i Wangla festival je wngmani, koi bosor wngkha? Ang a phlakna swkang, mwthelna swkang, media, Tripura Borok channel kho. Dabrisi ya district level Monujol Wangala, chi bunga gapa Wangala festival hokna sianga yan somoyo, hansengni ya Nepal Thila area, Kathalchora, Joseph Nagar playground o, dabrisi ya bunga gapa Wangala hokna sianga. Yan somoyo phlak hachikrang ya Monujol area ni 13 song donga hachik song. Ya hachik song ni phlak hachikrang sokba ya program o, dasalni ya program o sokbagen Tripura songni Tribal Welfare Minister ya program ko aba chenggen, aro ba ya program ko inauguration khagen man gwnang Bikash Debbarma, Tribal Welfare Minister, aro ba chachi gwtal, chachi dalbat gabang ere bagen ya program o Sir Robindra Debbarma, EM Education, TTAADC ni. Belai no hambai Tripura Borok channel no, ang kisa Kokborok bai sanai. Taklaini o Wangala Festival district level wngwi tongo. Taklai bai khe pas ponchom, fifth Wangala Festival wngwi tongo. O Joseph Nagar Kathalchora playground o. Chini o district level o festival, Wangala Festival, chini Garo community ni 13 ta para wngwi chwng oro khlai tongo, Garo community wngwi. Reason wngkhe o Wangala Festival harvesting festival hinwi bo manjago, hinjago, tamoni hwnkhe phosol tosol joto mai tai rawi, Kaitorni thani surimani bisingtwi, Kaitorni thani yapharmani ulo o festival rok mwsamani, rwchapmani bisingtwi amod promod khlaiwi o festival khlaina thango. Chwng tabuk wngkha kaisa kok swngnai sir. Sir, asa je nwng samani tabuk iro sere sere phainai mane guest sere sere tong? Oro khe tini o pandano jeta udbodon khlai rinai, inauguration khlai rinai, borom gwnang chini Tribal Welfare Minister Sir Bikash Debbarma phainai, tai narwai okra chief guest wngwi oro manjak phainai Sir Robindra Debbarma, EM TTAADC ni. Tai bo tongo chini 48 Koromchorani chini man gwnang MLA Paul Dangsu, Honorable MLA, tai Chamonuni Honorable MLA Shambhulal Chakma, tai MDC Hongso Kumar Tripura, tai Dhirendra Debbarma, borok jotono phaibainai, o phai tongo tabuk. Hambai sir, hingkai belai no hambai nini kisa kok sama rwgwi. Hingkai sir, one second, hambai. Happy Wangla. Happy Wangla. Do hingkai nale sinai, chwng jora chorai sak, hingkai tabuk je guest phaima rok, jori chwng somoi tongkha hingke chwng bo bai kok salainai, hingke naidi choya chogri.